tipasane moni kwina kuli konse kumene tili tipasane moni tili bwanji kwina kuli konse kumene ife tili tipasane moni kwina kuli konse kumene ife tili tipasane moni konse kumene ife tili watulukira Mr. Kangaude pa Limpopo FM kukupasani moni akuti koma Mr. Kangaude tumwasowa twe akudyesani banzi kapena sikuti bwanji kwenikweni pa Limpopo FM Mr. Kangaude mukusowa kowo ndiripo ine ndiripo ndikupezeka ndithu bwino lomwe ndipo ndili bwino kwambiri ndiwope inu Amalawi amene mmakonda kumvera Limpopo FM muli bwanji kuyamba kwake tayamba motero ndithu pano amacheza kumasanasana kumeneko tawayamba ndikuyimba kumeneko ndithu kwa aliki macheso ndi mutu wa chinyimbo chimene chakuti charakupa muli bwanji niwe kumenekoko Mr. Kangaude ali bwino kwambiri 89.6 Limpopo FM 80.2 FM zigawo za KwaZulu Natal 90.2 Eastern Cape 89.6 Limpopo FM komanso madera onse oyandikira Limpopo FM champumalanga umo ukoko apolokwani chamuzanini umu Giyani Malamulere mukutipeza ndithu pa 90.6 FM ngati niwe muri ku Soweto nde muri KwaZulu Natal kucha ku Newcastle nokoko muri cha mukipala amatichani Kimbalandi meneyo akuti Mr. Kangaude tima kunyadirani ati kama mfira program ya pa Limpopo FM ama program ya inuyo Mr. Chienda mmanzini wa imandi wanza mumandi invesa sugar mate tivete kuchitira ndithu pano pa Limpopo FM kwina kuli konse kumene muri ndithu ife timatero ndithu pano pa Limpopo FM tikumveka motani kwanu kumene muriko Limpopo FM mukuimva motani Mr. Kangaude ndamene wapanirira mashini ndithu chigawo chimene chigawo icho when you upgrade to a 4x4 this truck month TNC's apply. Cadbury memories live forever. See more at cadbury.coza. Tawoloka tilikuwa lena didembo akuti chetekete amuri banchi achitekete nonse chekumene kuku amene mukumvera Limpopo FM Mr. Sausani muri bwanji akuti koma Limpopo FM ifeteti maikonda kwambiri ukunena zona ino Mr. Sausani Mr. Kangaude inuyo mukakhala pa Limpopo FM mumatipesa kukoma kwambiri alright kondakita kwangaso apa wanditumizira uthenga amene ali busy kwambiri mkulu amene amakhala busy kwambiri chifukwa ake 2 minutes ake mukumamusowasowa pa Limpopo FM koma wanditumizira uthenga akuti ndipereke moni kwa Malawi Mr. Khalidwe ndi Chuma amene wawa ndithu azolowera kondakita wanga amene yuyu wanditumizira uthenga apa akuti Mr. Kangaude driver anga mundiperekere moni ku mtundu wonse wa Malawi komanso
Limpopo FM yonse muyiuze kuti ndimayikonda ndimayimva kukoma chitekete tuimene kuchokera pa mizimu apa Zimbabwe sakanaka sakatera muri bwanji niyo kumanako mwauka uli kunthalire muli uli kuzorozoro mwatandala makora mwatandala uli ukoko kuchitivi mwenya muri bwanji agondwe inuyo agondwe muri uli agondwe anyagondwe muri uli ukoko kunthalire kuzorozoro amwenye lupembe muri bwanji kumene koko inuyo achitekete moseli wa kuphalombe moseli wa kumene kuku kuno mokhuma zili zonse zithu zikuyenda bwino zifamba makora ndithuku akutikondibe kunjoniko mmoni wakunjoniko akatundu awawa ndi akatundu ife tikamanena kuti Lufe ni Mr. Kakaude inu muzitha kumvetsetsa Limpopo FM usipanga masewera yayi iyo sipanga nawo zinthu zaphada yayi Limpopo FM machine inu Limpopo FM tine Mr. Kakaude inuyo kumangomva kukoma pamene popo masana anu akuyenda bwanji kwina kuli konse kumene muri Limpopo FM andi Mr. Kakaude zimene zikuchitika muulamuliro wa Lazarus Makafe Chakwera ndiye Malawi mukamanena kuti yayi Lazarus Makafe Chakwera kuyendesa bwino dziko nkhani itu ndimeneyo makampani awiri atsekedwa komanso kampani ina imene imamveka ndi kutenga anthu ochuluka kwambiri kampani yakukoma imene mafulula mafuta ophikira imene masungunula mafuta ophikira Amalawi ndi kumathandizika mmakomo kampani imene iso yapungula anthu ochuluka kwambiri chifukwa chani umbanda ndithu wachuluka mu mzinda wa Blantyre umene wapangisa kuti mashini a kampani imene yakukoma anabedwa zimene zinapangisa kuti kampani inapungula anthu ndiye kuti tikunena pano ulova ukukulirabe mu mzinda wa Blantyre zimenezotu zosatira za Limpopo FM zimene azipeza ku dziko la Malawi tikamakuwuzani kuti wireless ili ku South Africa kumene mapezeka pena paliponse Lazarus Makafe Chakwera muli bwanji akuti dziko langa likuyenda bwino akuti ndikuyendesa bwino dziko makampani ndawo akutseka anthu ndawo akupangidwa redundancy kupunguli Lufe anabwera ndi topic yake imene iyi yamayi Patricia Kaliati azimana nayankhula komanso timakamba mu nkhani yakufoka kwa ulamuliro wa MCP umene wawononga mitundu ya Malawi mtundu wa Malawi watseserekera kuli chete akuluakulu tikati tiwerenge anthu amene atisiya mu ulamuliro wa Lazarus Makafe Chakwera zomvetsa chisoni kwambiri avuto lake Amalawi makani iye aiti kufuna tione zina mwaona magazitu mwaona nazo magazi ndimalize ndikuimba ukuku kumene kunapemphedwa ndi munthu wina ndithu amene amayikonda kwambiri nyimbo imene ikondesesa kwambiri Limpopo FM tikunena kuti za masinthasinthazi mwaona nazo magazi iye aiti tione zina iye ayikoma tione zina lero mwaona nazo magazi Lufeyo akamayankhula izi ayi mumaona ngati ife tikupanga